Cibuku cha Ndandidilo. Sura 22 Mbeleko wa Nawuri. Jidi jipitile ndaŵi jine ŵaradila Ibrayima kuti Milka ŵapele ŵanace acimwene ŵenu Nawuri. Wusi ŵandanda. Busi ŵaŵidi. Kemuweli ŵatatu. Ŵadi baba wawo arani. Kesedi, Aazo, Apildashi, Aidilafi, na Betueli baba wa Rabeka. Wanyawa wadiji wanashenrana ŵatatu ŵapele Milka Nawuri. Acimwene wawo Ibrayima. Ni areuma wadidirudila dia Nawuri. Dia didi wakongwe wakonegana nawo. Wakwete ŵanace wakwe Ateba, Agaami, Ataasi na Maaka.